Ken su jockeynan pa bin laba awe? Ami santo. Ami tin par di jockey den auto, bo ta lab'é pa mi? Claro, claro, mi ta laba tur. Mijn naam is Frank Dubbelt, ik ben general manager bij BSL Laundry. BSL Laundry verwerken we linnen van de hotels, alle roomlinnen, beach towels en dat doen we dagelijks in, in grote hoeveelheden. We zijn dus een industriële laundry. Vandaag hebben we bezoek van SPO-studenten. Die gaan we een, een tour van de laundry geven. We laten zien wat we allemaal doen. En ze kunnen dan zelf ook een poosje meewerken. Hopi trabou ruman, hopi trabou pa bo aki. Bo ta kla? Ocho or di anochi bo ta sali awe aki. E muchanan di SPO hopi biaha nos tin un assumption di nan, pero nan ta tremendo, nan ta sumamente great, serio, bo sa. Mi tin un aña caba cu mi ta traha cu nan awo y mi ta ripara e e ya e ya con bisa e calidad di nan ya trabou cu nan por haci. E ta hopi hopi halto. Nou, deze studenten doen een, een praktische opleiding. En ja, wij vinden het heel erg leuk dat, dat ze excursies ondernemen naar bedrijven zoals deze. Dus we helpen ze daar, daar graag mee om ze een kleine ervaring te geven. Con e pasteshi smaak? Gusti. Ki bo bin siña awe ki no? A bin siña con nan ta haci proceso di pañanan, con nan ta laba tur e pañanan. E ta masha great cu nan ta dobla paña pa e hotelnan, pa e turistanan tin nan paña dobla, tur esey. Mi ke invita tur compania na Aruba ban habri porta, ban traha hunto, bo sa ban duna nos muchanan e oportunidad aki y pa nan tambe por experiencia kiko nos muchanan, kiko ta nan talent, bo sa ken nan ta, con nan ta. Bo sa hopi biaha mi mi ta scucha con nan tocante SPO e no ta positivo. Pero bo sa una bes ku bo ta traha ku e muchanan aki, ey, they are awesome. Bo sa nos ta yudando muchanan di SPO Brazil y Santa Cruz y bo sa y tambe pa ya un compania mes ku bo nos ta duna bek. Bo sa nos ta para pasa un par un par di ora y asina eigenlijk bo ta haya sa un bia mas kiko ta nos talentonan, pero di dos nos ta train nan y nos ta hunto. Mi nomber ta Nicole Tavares, mi tin diesinco aña. Loke mi gusta ta hopi techniek en mi lo mi lo ke experiencia kiko tur nan ta hasi. Mi nomber ta Ruth Mervey. Awe mi a siña como ta bisa con nan ta traha akinan, con nan ta traha cu e machine, con e como ta bisa e trabou ta bay. Ey, ora nos yega, please habri porta y ban dobla man hunto pasobra esaki ta nos futuro. Hopi bia nos ta keha por ehempel ku no tin sufisiente trahador, nan nos tin nan, pero ban ekipá nan i pa nan por yuda nos den tur nos kompanianan na Aruba. Informashon, edukashon i tur klase di move show. Esaki ta Chispa Informá.